salsa pilsanai imang nini kubui engnai khao nini karak khaidi bokha bisingni kirimano yakardi samungo nini dal bidal gebengmung phainai gebengmung phaikeno samung nini naithok engnai kubui samung salsa bumuk pernai salbusuk bono phobui naruk mannai ta yakadi sakni selammani lama yakari taridi nini imang naharma nini ketal lama tui saisung himdi tonglak nini loge himnai abono ta kiridi kirikhe bumung khaimiya engnai nung yakarkhe kirima dofani khogo engnai nini mung muchungdi khao nini kubui samungni hor salsa pilsanai hayongo nini naithok samungni pohor